3 Disember tali niji salmari 4 salo agoli Chandramahalo TISF tei TSF ni kethalai Mumbai United Movement Committee for Romani Scriptni Luaji Mumbai Laithanai Chichar Salmari bo Homchang Rally khlaijak mani agolini astabal thungkholani simi chengai noyongma buskang jora o Homchang Rally o kepangma tiprasa reng srengnai rok logi refaika sanmung ongkha Kokborok kokno mani kokno Romani script by Shinani o sanmung no buskang onargai Homchang Rally khlaijak mani Laithanai Chichar Salmaribo o Homchang Rally khlaimung tongkasangni bisingtei khlaijakha abokaribo kabangma reng srengnai rok phai loge rifaika haini bagai tini 4 salo agoli Chandramahalo hambai yafalaika Homchang Rally chasamungno nogui abobai baksa fainai salo January talni 4 salmari ongkha Black Day haigeba kosom sal hanai palaijagai phayo asalo kotor khlaiei Kokborok kokno Romani script khlainani sanmungri kotor choba khlainani bo saklaikha United Movement Committee for Romani Scriptni bokhaktei aro manjakha TSF ni Vice President John Deborma TSF ni Town Committee ni President Monish Deborma tongo TISF ni President Sajara Deborma TISF ni Convener Uttom Tripura khoboi juda juda adogro sikango joto media aku buku sama hambai tamni ke nor ni chubamu nor di je awai mu aman belake nakubu aman bai nor belake hambai tai joto Tripura hani Tripura sarno sini hamjama tek mung ya faru sini United Movement Committee for Romani Script ni ngai sini belake hambai marmo joto Tripura sarno tami bagi hinga ke sini manthai ni bagi sini rights ni bagi joto thanjake sing andron khlaimani bagi sing basamani bagi sing manthai bagi sing fight khlaimani bagi abon bai blai ke hambai o sing Roman script samina abo sini bagi sia kintu abo sing joto sini samaj sing society ni bagi si hambai joto thanjake basamani bagi sing paiklai hambai ama hakena buskango aisa basamani bagi sing kobok nai sing semeno asuk bisi koloma romui sing sini manthai tini andron klai kok sai thimani aibon tabo supung gajak ani bagi sing ma tongnai sini om manthai ti kok satini rights no ni bagi andron khaitini manthai mana bagi sam khlai tini wa jotot elogi tongnai bagi laibo sing saramu sung abono sing je mai asak sing andron khlai nai tai nong ni support bon langnai ke abono sing buskangni 8 tarikh sung ro siwa pro black day sing apro je TSF ro andron khlai furu kokjak mani sal CABNT ni hain pano adinop sing taisya sini je demand Roman script sing amon ti bosung andron khlai dei tai bosung buskango sing 8 tarikh roni pore sing January daily water January 1 tani nei sing CBS sing 7 by bo malai nai sing kok lam soi nei te sini je man thai pabu sung swani balok bai taibo ama hikeno sing je manya sak amon khlai dei an bai sing joto luprono support kan mai pai taban kisa jora dai sing ro tomote joint convener United Movement Committee Khorang kisa jora nai kok sana bai sini convener to cycle kanong haikono ang bisanor no joton hambai ma sini tiprasani ke kokno muthangin ang mani jotono norok jotono logi man bagi sini okra sakaro bagi sini khaito abo sini sikla logi dora abo sung khaito amon bagi no sono guide khaimani ke sono logi timani te no sono logi man bagi to convener sab to no joton site tarika jotono saibano dosramo amani to tamong mani sini silai bai buli kokjak mani ada to ma horok nang mani so adino no sing base khai sing adino tesa sini Roman script ni sing manya sa sini dabi mania sa sing ada sobo soli tongnai sini sobo nong jotono tesa kojago karon tan bagi hinma sini man themai asak sing jotono om sobo soli tongnai to sini o soba sing je sini CM sabno sing bonono clear message horo sini je chief minister Tripura no boje samani rong nagotolani acha misilo Roman script no mania hini omo sara Tripura ni sini kungbar ro Tripura sara jotono Roman script sinani hini no jotono sanlai tomo noro adino bo nuk khana sarai ke message binthani ro khawar soi dana te omo no sungbono kaham clear message namu sungbo je sini man thaino te sini kokno sonono decision khaina ridi sini borno decision khai sini borno kok sana
আমার বাকি ন চিহ্ন সভা চলিত হবো তে চলিত তে যত মিডিয়া ফ্রেন্ডস তে চিনি পুলিশ পার্সনস তে বাকি চিনি যত নন হামবাই যারা যারা ও চিনি মুভমেন্ট ন চিনি প্রটেস্ট ন ফুলফিল খাইমান বাকি যত নন বেলে Tekaisa di perasaan ya tani di sini kono jangan nanguri sama itu sama itu di perasaan ya tani di sini kono kita belum menskri selesai kita tabuk tuh nero sama itu sama itu nero itu oke sih tapi itu sih nero di sana apa fulfill deh itu tinang Nah ini paksa Devanagiri Sano sebelum kan tapi bangunan senang namai sehingga setiap prasangai tamu senang namai enggak ke je ori tongai rong ni report ini ke 99% Roman script by no hamzah ini silai tong enggak borok ke je ori prasani future ori tongai rong di prasa sikla rong future ori rong sikla borong future di prasani hai ni bagi no of future generation borok se 99% poribai ke situ Roman script hingga ke borok tam ni bagi kebeng amos prosno amos masing mai borok no bo saisung hamza mani Devanagiri bai hamza i tongai tai 99% ti pasal pori tongai ro di bo isu no so khai toingya ani bai bo wan suma nangai slai bin wan sum clear ana nangai bini saisung ni wan sum bai bo khlai ke kamot ti pasal bo isu bai belai hemia ama bono clear message tai bono sungthai ningke ni saisung hamza ma baida nang ti pasal bo isu no so khai namsung abo sungmani dorgar sungna di clear abono sanayo tabu je abo sini mane TSF ni organization ba TSF ni organization ba organization sanmani sini ya kintu as a whole ti prasani ini sanmani abo ti prasani dimansi hai kono TSF lead khai ke abono as an organization kai society to organization tong nango organization ini abo collective ba movement khai mani sanmani si ikama joto ti prasani nai mungsi tabu abono sung sanai clearly je mayang toman yang tambai mania ar sung siu sini bororo busumi basai tong thayung nang sung paika je baksa Devanagiri tong kam de Devanagiri ni san tong nai sini bororo boro white tabu si Devanagiri hinu agi ke tam saboro Bengali script tabu ke Devanagiri bong niau selajai tong amaka sunui tong waisa Bangla waisa Devanagiri mane bong nama selajai tong tamo di person thungi tong mani hani bagino di person lukurok sitai bong di bagi mania ama mani koi aban bagino di prasar emne bong social boycott khlaini dorgar bong socially boycott ma khlainai समाजनि होते बङ boycott ma khlainai karon borok di prasani against di prasani je di prasan nang tongmani sani tongmani aban hote borok against mane ambai sing bong boycott ma khlaitai Buskang 8 January boba haikan ro protest kaisan nadi buskang 8 January wo sung black da palai nai a black da palai flu bo sung sini demand no ani hai mutu khlari finai sing sin demand muthai gya sin demand plan thanai a salon ro strike dekhai nai na ke chutu protest sini adino black da palai nai palai jak nai black da palai thini bo sing Roman script no sing plan nai buskang no स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पेश करते हैं विंटर फेस्टिवल ग्रैंड ऑफर्स 17 से 27 दिसंबर तक 25% ऑफ गोल्ड मेकिंग चार्जेस पर और डायमंड मेकिंग चार्जेस पर पूरे 100% ऑफ। तो फिर शॉप, स्पिन एंड विन एक्साइटिंग गिफ्ट्स और साथ ही एक्सप्लोर करें सीजन का बिगेस्ट सॉलिटेयर डायमंड शोकेस। विजिट स्वर्ण कमल ज्वेलर्स, अगरतला, उदयपुर एंड धर्मानगर।